dauh naaiv ninh nyei benx domh gorx mi'aqv loh. Benx dorn guangv nyei domh gorx aqv. Benx mbuo mienh waac haaix deix nor gorngv, ninh heuc Yauh Waanc oc, wuov dauh. Wuov haaix dauh aengx benx domh gorx dauh. Laengz zingh oc, laengz zingh mbuo gan jienv daaih mangc, gorngv deix waac maah. Maiv nyungc gorngv ih hnoi nduov dorn, dorn guangv benx youz lorqc. Ninh nzuonx seix mingh mbuo daaih naaiv liuc leiz ninh sin-sei oc. Mbuo Tin-Hungh mienh nor mbuo gorngv mbuo nyei sin naaiv, orv sin naaiv se Tin-Hungh longc nie zeix daaih. Nor ih hnoi ninh taux ziangh hoc ninh dorh jauv nzuonx bun nie, weic zuqc Tin-Hungh zanc zeix lungh zeix ndau, longc nie nanv daaih biomv Tin-Hungh ganh qiex mingh. Qiex mbuo faaux Tin-Hungh maiv nzuonx taux zeix mbuo daaih wuov dauh mi'aqv, mv baac nie ih hnoi zuqc daaih jauv nzuonx nie. Naaiv mbuo yietc zungv ih hnoi daaih naaiv laengz zingh oc, mienh muoz-doic. Laengz zingh oc, laengz zingh camv. Dongh naaiv ninh youz dongh dauh aqv naaiv. Laengz zingh Tin-Hungh dorh ninh nzuonx, ninh biaux ndutv ninh nyei zeqc naanc nyungc-nyungc mingh taux tin-dorngh njien-youh nyei dorngx mi'aqv. Laengz zingh.